Auguri a tutti di buon Natale. Ողջույն, մաղթում եմ երջանիկ Սուրբ Ծնունդ եւ ուրախ Նոր տարի։ Ամենայն բարիքը։大家好，我是马月，祝大家新年快乐。 Щиро вітаю з Новим роком і з Різдвом Христовим. Бажаю міцного здоров'я, щастя, грошей та наснаги. Witam wszystkich serdecznie i życzę wszystkim wesołych świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego Nowego Roku. Ja, meni se tu pravlika mora nekaj povedati, če glika se ne strinjam, ker bi to bil drugi jezik. Ja vam želim, ko bi drugo leto bilo malo boljše, kot je to bilo, ali pa mogoče puno boljše. Fajn praznujte, pa vesel Božič in srečno novo leto. नमस्ते क्रिसमस तथा आउँदै गरेको नयाँ वर्ष 2017 को हार्दिक मङ्गलमय शुभकामना छ सबैलाई धन्यवाद नमस्कार म विवेक पौडेल क्रिसमस तथा आउँदै गरेको नयाँ वर्ष 2017 को अवसरमा सम्पूर्णमा शुभकामना टक्राउन चाहन्छु हस् धन्यवाद Aho, aho, copii și frați, Crăciun fericit, la anul și la mulți ani! Всем привет, меня зовут Юлия, всех с Новым годом и Рождеством! नमस्कार मेरो नाम सुगत भट्ट आउँदै गरेको क्रिसमस र नववर्ष 2017 को हार्दिक मङ्गलमय शुभकामना दिन चाहन्छु नमस्कार मेरो नाम सुदीप विशाल आउँदै गरेको क्रिसमस तथा नयाँ वर्ष 2017 को हार्दिक मङ्गलमय शुभकामना Moje ime je Miloš, želim samo da vam poželim sretne praznike, Novu godinu, Božić, predstojećem, da ih provedete u zdravlju, sreći, da vam se ostvare sve želje u krugu porodice, prijatelja i još jednom sve najbolje. Želim vsem skup vesel Božič, srečno novo leto, hlajta, da ne boste pijani kot kante. Vse najboljše!